Uchapter u-13 uvesi, angifundele uvesi 1, uzokufundela uvesi 1, angifundele uvesi 2, abese eqa efunda u-10 no-12. Nibambe bosisi bami. Haleluya. Mantombazana, into engizonipha yona nje, ithiphu encinane. Kunalo mister okuthiwa nguMiss Flash lo. Lento le inesingesi esikhulu, asifuni ne dictionary. Haleluya. Mina ke eGautini ngihlala ngedwa erumini, ngangenza noba intoni at any time. Enezinhle insizwa zaphasha ikhathi wena enezilahlile emalini. Haleluya. Ngangingenza noma intoni, kodwa into yanginceda, ngangithi mangizizwa umuntu mosi uyaya, ndandithi mandizizwa lo Mr Nyama lo ufuna enye into, ngange ngime erumini lami, ngibheke efestileni, ngithi, "Wenyama yami, zikhona insizwa eziyiziwule ezingadlula ene ku-easy ukuthi ngiyoyinqanda le nsizwa izizokunika lento oyifunayo." Kodwa ngathi ngoba ngisinsiwe, ngathi, "Nyama yami, ndiyakubona ufuna indoda, hamba, nansi ifestile, nyawo hlala la, daka wena uyendodeni, kodwa nyawo zami hlala la." Haleluya. Jesus. Yayingahamba kanjani inyawo? Inyawo zila yabe yancama inyama yami, yathi, "Oh, angichithe la manzi, ayikho le nkulu." Ngoba i-transport yenyama zinyama. Haleluya. Jesus. Ngancedwa yiloo nto ukuze kube ngiyahlala. Haleluya. Nawe ntombazana, mawuyizwa ikhuluma i-English uri tsamaya uye munene, mara maoto wa ku tla ema mo wena, tsamaya. Bo. Haleluya. Siyafunda, ndizohlala tsamaya, ke monna o teng, maoto a ka, wena o ema mo, o ema mo, tsamaya wena, a ke re batla monna iya. Tsamaya, tsamaya. Tsamaya, tsamaya. Tsamaya. Genesis. What here? Genesis chapter 34 verse 1. Ukuhlaziswa kukaDayina. Ngamhla uthile uDayina intombi kaYakobi noLeya waya kubutha kwezinye intombi zaseKanani. Shekem unyana kaHamore umHivi, inkosi yalomandla, wambona, wemka naye, wazithathela isondo kuye. Thandaza. Izwi lakho liphilile, Thixo, linguwe, linamandla, Thixo wethu ongcwele, lona lodwa liyadala, Thixo wethu onamandla, liyawa, Nkulunkulu wethu ongcwele, lishiye liwunyakazisile umhlaba emini nje, Thixo wethu ongcwele. Sihleli sithe nqwadalala, sizintombi, singomama, singotata, singobhuti, sihlalele ukuzwa lona izwi lakho. Thetha ngalo emini nje, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, mighty Jesus. Incwadi kaSamueli chapter 13, ungifundele uverse 1 ukuya ku-2 plus 10 and 12. Amen. Second Samuel chapter 13. Verse 1. Kwathi emveni koko uAbhisalom unyana kaDavide enodadewabo oyinzwakazi ogama linguTamare, wesuka uAmnon unyana kaDavide wamthanda. Wabandezeleka uAmnon ngokokude azihlalisele isifo ngenxa kaTamare udadewabo, ngokuba ebeyintombi. Kwanqaba emehlweni kaAmnon ukuba amenze into. Verse 3. Verse 10 and 12, mama wami. Verse 10. Wathi uAmnon kuTamare, "Kuzise ekhusini apha ukudla, ndidle esandleni sakho." Wazithabatha uTamare izonkana eziyolisa intliziyo abezenzile, wazisa ekhusini kuAmnoni umnakwabo. Verse 12. Wathi kuye, Musa mnakwethu, musa ukundidlwengula, ngokuba akwenziwa nje kwaSirayeli. Musa ukulenza eli nyala. Haleluya. Haleluya. Bosisi bami ngizokhuluma ngentombi ezimbili ezisindisiwe. Ngizokhuluma ngoDina, ngikhulume ngoThamara. Ayibongwe inkosi. Makabongwe onamandla onke. Bosisi bami iyophinde ibe khona lenkonzo. Kulezi scriptures zombili kunobufakazi obenzeka empilweni yami ngazo zobumbi obulive. Sizobuya. Ngelinye ilanga sizobuya ngizolinika nobufakazi but nibambe lamazwi ngicela ungifundele ma kuGenesis 37 verse 1 to 4. Genesis 34. Yes. Genesis chapter 34, Yes. verse 1. Yes. Isihloko sifundeka kanje uDina woniwa nguShekemu. Ibambe ke mama. UDina woniwa nguShekemu. Haleluya. Ndicela ubambe la sisi before ndingaqhubeka ngifuna ukuvutha inkosi ngincede. Umntwana oyintombazana okanye intombi uma ilala nomfana bamba lamagama uyakona. Yes. Amen. Awukho mshadweni. Kodwa uma uqala uthatha umzimba wakho usemfaneni uyabona and umuntu okulalayo ukulala nakanjani ngoba uyabona. Abashadile kuye kuthiwa u-Abraham wamazi umkakhe. Kuthiwa wabona. Kuthiwa wamazi ngabashadile. Wena uyalalwa woniwe. Mantombazana se-last harvest. Niphakathi nendawo. Ngaphandle uShekemu ukhona. Endlini kaThixo u-Abraham ukhona. U-Amnoni, abalanga u-Amnoni. Aba le nsizwa ngo-Amnoni laba. Ngaphandle ngoShekemu. Niphakathi nendawo. Intombazane esindisiwe iphakathi nendawo. UShekemu ezweni umbhekile. U-Amnoni ngaphakathi umbhekile. Baphakathi naphakathi. Lithi ke izwi lenkosi uDina indodakazi kaJakobe esinsiwe ekhule ngomkhuleko yaphathwa isithukuthezi yayobona intombi zasezweni. Uhlanganaphi nezwe? Yeyiphi language intombazane esinsiwe oyikhuluma nongasinswanga? Ngoba yena ukhuluma nge-boyfriend wena unoJesu. Uma ethi boyfriend wena uthini? Kuke kwakhulunywa izolo ngento eyintathu. Haleluya! Ezenza isithukuthezi entombazaneni. Okokuqala kukuhluleka ukuthandaza. Okwesibili ungafundiswi kaNkulunkulu ukuthandaza kudibene nesifasting. Okwesithathu ukufellowshipa. Haleluya! Kwanqaba kudina lezinto. Uma zinqaba ngoba uSathane mayifuna ukukushaya wenza uvilaphe lezinto ufuna ukuyenzela uyabona baphila kanjani. Ndisindiswe ndivele ezweni ndingabuyela kanjani ngoba yonke into ayikhonje yile nto engisuka kuyo engiyaziyo. Ubuyela kanjani ephila? Haleluya. Ngiye ngithi uyabona mna uma ngazwa kunizwa kuthiwa nguyisinca kaNkulunkulu nithathe imvubu nindihambe ngemvubu. Ayibongwe inkosi. Uma ngexesha kunqaba le nto kuvela isithukuthezi vele uShekem ukulindile. I wonder Shekem ngoba ikhona intombi engasindiswanga why ufuna lelo Jesu? Khona ifana nawe. Hallelujah. Mighty Savior. Lithi waphuma kanimazi mhlawumbe wayenama-high heel ethini kanti uShekem umgadile. Engekayiboni noba zenza kanjani lithi iBhayibheli wamthatha walala naye wamona. Wamona. Haleluya. Nathi soniwa. Sakhulisa abantwana sikhuliselwa ngabazali. Ngoba uShekemu bese kushiye nesisu uyabaleka. Ushiya Lalela, lalela. Bengithi mina ungabinandaba nobusheke ubalekile khulisa labo bantwana kusasa bazokwenzela i-W story. Haleluya! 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 Kodwa ngiyakuthanda uShekem waseBhayibhelini wamona nje uDina kodwa inhliziyo yanamathela. Yanamathela. But inkinga noma ukhuleliswe ngaphandle wanamathela asenzi ngokufana ungumIsrayeli ngumGibhite. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bengithi mina ungalahlekelwa yezinto ngoba uzube nesithukuthezi ungabikho endlini kaNkulunkulu. Uzube nesithukuthezi uba netshomi engasindiswanga. Ndigqibile. Second Samuel. Size kwajakalashe balandini, hlelo jakalasha. Laba kwajakalasha. Kufuneka intombazane ethe ibala. Oh, phezu kwethu sisiphi. Phezu kwethu. Silapha naso la. Nawuyibeka apha. Izawuyibeka apha. Hey. Ngiyagqiba ngo Samuel chapter 30, verse 1 to 2. verse 1 to 2. Hey! Isihloko sithi, Isono sika-Amnoni. Isono sika-Amnoni. Ngithola wasendlini. Wawumema umfula. Isono lo wasendlini. Lodumisa kakhulu. Okhuluma ngeylwimi. Omaziyo uNkulunkulu. Onesekelela ashumayela sithi wethu Thixo kanti le nto igushiso. Oh! Dyakalashe, dyakalashe endlini. Zithini intombi zethu? Jesus. Phela nini? Oh! Dyakalashe Kushi lapha. Isono sika-Amnoni nokwakhe. Yes, isono. Bobhuti bami, nazi ukuthi ekugcineni sokulimaza uzofa. NoShekemu wafa. Lula, lula ma. Verse 1. Kwathi emva kwalokho u-Abisalomu indodana kaDavide wayenodadewabo obukekayo. Hey bambe! Wena lento namahips angaka. Ebukekayo inhle ngenxa yegazi likaYesu. Angisho Amnoni mina. Enodadewabo obukekayo omhle. Zinsiza bodadewenu laba. Asiyithathethi. Yes. Ayilo. Yes. Wathi emva kwalokho u-Absalom indodana kaDavide wayenodade wabo obukekayo ogama lakhe linguThamara. Amen. U-Amnoni indodana kaDavide wamthanda. Verse 2. U-Amnoni wajilajileka waze wagula ngenxa kadade wabo uThamara. Hambe. Wajilajileka. Wajilajileka. Uthi ujilajileka njengadadewenu. Yo. Uzubhike bhuti Siphi kanti? Siphi apha kanti? Kukho dadewabo. Dadewenu. Dadewenu njani? Udinga kumprotect ezweni kodwa ujekelasha limazayo kuwe. No. Phakathi. Ngabanesiyezi. Oh. Wajilajileka. Bajilajila. Umembona ehlabelela la, ubona udadewabo ehlabelela la, yena semkhulu wakithi. Jesus. Lila. Linjalo. Molweni. Molweni bazalwane. Sanibona makholwa. Dadewenu uyahlabelela wena. Wajilajilela. Sibona ubhikile nje sithi uyagula kanti uphethwe inkanuko. Kukhona ithathetho Udadewenu pho. Qhubeka ngiyayela. Verse 2. U-Amnoni wajilajileka waze wagula ngenxa kadadewabo uThamara ngokuba wayeyintombi kwakungenakwenzeka emehlweni kamna-Amnoni ukwenza lutho kuye. Wayeyintombi. Kwakungenakwenzeka ukuthi enze into kuye. Ayibongwe inkosi. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. I wonder wena sisi wami Jesus. ulandela yiphukane ezihlaza uphila njani? Uphila njani? Walandelwa nje uphila njani? Yo. Buka lezi zihlahla. Haleluya. Wayeyintombi. Wawungena kwenzeka. Enze emehlweni, enze utho. Nina kwenziwa kangaka utho ningabanjani? Lord. Jesus. Ntombi zaseLasebesi ningobani? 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 Lweni mantombazana. Verse 9. Wayesethi u-Amnoni kuThamara, letha ukudla ekamelweni lami ukuba ngidle esandleni sakho. Lalelani ke. Sengizogqiba. U-Amnoni wayenesikeleko sikamzala wakhe. Ngudonani ewe. Kunento ezocebisa bhuti Mthela uma sandisho kuwa ngisho ukhona uma sombona ushaka maybe ubhuti uzawusa ngoba ukuleva ethi waphela kangaka bhuti Mthela kwenze njani ube sothi kungenxa kaThama udadewethu. Abesethi ilula lento zigulise ube sewucela uThamara alethe ukutya ebedroom. Ngenojakalazi. Molweni bazalwane. Molweni makholwa. Thama ulimala kangaka uyaphi umoya oyingcwele? Uvuya ebedroom uyawufana uphi umoya oyingcwele? Uphi umoya oyingcwele? Ntombi zethu uphi umoya oyingcwele? Uphi umoya oyingcwele? My God. Uzuhlisa isiketi uhlisele umfana uphi umoya oyingcwele? Lithini izulu? Lithini? Usuke emanyaleni lithini izulu. Haleluya. Lalela ke ngiqhubile bamfundisi yeke. Sendimi apha. Ndiyahamba ngoku ndigqibile. Ngigqibile le ntombi endala makade ibona. Makade ibona. Sancedwa le nto ndayamkelayo. Ukuthi uma ngalala nomfana ndivuke ngesitimela ndiyovutha engathi akwenzeka uthini uthini. Uthini uthini. Ngoba sekwaphela naba mama abathi mawumela usuke emanyaleni akubambe kancinci. Uzohlabelela ngokuyabona. Uthi ungcolile, uzonathi ungcolile. Ngenxa yegift. Ngenxa yegift. Siyayeka ngoku. U-Amnon ngoba wayiphethwe inkanuko wayengambona unkosikazi ya wamlala wamona bayiqeda lithi izwi likaNkulunkulu wamnyanya ngaphezu bebemthanda ebengamthandi vele befuna ntombazana ungabi idustbin yokulahlela wonke uvoko. Uhamba.